mammal ใครรู้ไหมครับว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์บกนะครับอะไรที่มีอายุยืนที่สุดในโลก Correct humans is the longest living land mammal if sea mammal then it's whale longest living second longest living land mammal is elephant but tortoise is a reptile tortoise longer than us but they are longest living animal yes giant tortoise can live for 400 plus years. Yes, but that's a reptile. They lay eggs. เราเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับที่อายุยืนที่สุดท่านผู้ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ขอบพระคุณอาจารย์พรเทพมากเลยนะครับที่เชิญมาอยู่ที่บีว่ากรุงเทพนี่เองถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนอยู่ประเทศอะไรอยู่จังหวัดอะไรช่วยบอกกันนิดนึงนะครับวันนี้มาพูดเรื่องหัวหอม Today I'm here to speak about onions.Very small, minute thing, but it can teach us a lot. Do you have a question? You have your hand up. No? Okay, thank you very much. ถ้ามีคำถามอะไรช่วยนี้มาเลยนะครับได้ยินชัดเจนขอเลข 9ถ้าเกิดไม่ได้ยินก็ขอเลข 2มานะครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับสัตว์บกเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับเลี้ยงลูกด้วยนมที่ไม่ได้ไข่นะคือมนุษย์อายุยืนที่สุด Why do we have to live the longest? Do we have to?I don't know if we have to สวัสดีครับเชิญครับตอนนี้อยู่ที่บีว่านะครับที่องค์กรบีว่าเป็นองค์กรที่สุดยอดมากเลย I won't stand here so okay humans why do we live we live longer than elephants they live 7 to 80 years African elephants Thai elephants live 60 to 70 years we can live up to 120 years we have records so how do we live that long? Some people live to 60 years, but some people live up to 110, 120 years. ช่วยดูในนี้นิดนึงได้ไหมครับว่าผมอยู่ตรงเซ็นเตอร์ไหม ไม่อยู่ไม่เห็นผมเลยใช่ไหมเห็นแต่ว่าไม่เซ็นเตอร์โอเคใช่ไหมครับโอเคนะสวัสดีทุกคนนะครับโอเค I don't want to be in the light So one strategy I would like to propose to you today is to reduce inflammation. Reduce inflammation because it's the hallmark of all diseases. Now, this is from a study. If you reduce inflammation, chronic inflammation, you reduce tissue damage. You encourage rejuvenation. And tissue repair regulate inflammatory response. So that's what I propose today. And onions can help you to live a long, healthy life. Very small thing. I'm not here today to talk about garlic. Garlic is also good, but onion have very specific, very unique properties. What we will cover today is the research trials done on humans who eat onions, what compounds that help with diabetes and what kind of onion is best, how to best eat them and who should avoid them. Will onions lower blood sugar too much? Some people worry that when it lowers blood sugar, maybe it's too much and diabetes people suffer from fluctuation of blood sugar, sometimes too much, sometimes too little. So let's see that กินอย่างไรดีที่สุดใครไม่ควรกินหอมพันธุ์ไหนดีสุดนะครับต้นหอมหอมใหญ่หอมแดงมีสารอะไรที่ช่วยลดเบาหวานแล้วก็งานวิจัยเชิงทดลองในคนเบาหวานคนที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยมักจะมีอาการพวกนี้อันนี้คือ severe แล้วนะครับyour feet get swollen have pain dryness itchiness warm red feet and ulcers when you have breakouts on your feet you don't heal very quickly and if it doesn't get treated you can have diabetes eyes lose your eyes and lose your toes lose your feet so why is it so many systems involved in diabetes because it's about metabolism every cell in the body has to do some kind of metabolism metabolize so first signs of diabetes is dryness you eat a lot you have to drink a lot of hunger
frequent urination, weakness, weight loss. Some people gain a lot of weight, and blurred vision, nausea, slow healing, cuts of wounds, and tingling of hands. บางคนมีมือชาเท้าชานะครับก็อาจจะเป็นอาการหนึ่งของคนที่เป็นเบาหวานได้นะ Let me introduce myself formally ครับดร.แบงค์ครับชื่อดร.ชิระถาวรทวัฒน์นะครับจบปริญญาเอกที่จุฬาจำสถาบันตัวเองไม่ได้นะปริญญาโทที่แม่ฟ้าหลวงแล้วก็ปริญญาตรีที่มหิดลนะครับ Public Health Science and I come speak on behalf of DVA Foundation. Topic today is about power of onion in lowering blood sugar and insulin resistance. Some people have never heard of this word, insulin resistance. Okay, one characteristic is that onions have a lot of inulin. Inulin is a fructooligosaccharide that people might know inulin from the word prebiotic. วันนี้เราคุยกันเรื่อง prebiotic นะครับหลายคนทาน prebiotic อยู่บางคนทาน probiotic. Some people take probiotics, prebiotics. Onions have a lot of prebiotics. You don't have to buy anywhere else. Okay, alternative prebiotic product. This is a good study from Chiang Mai University. Very recent from 2019. They did this study. I want to share with you how it promotes probiotics, promoting probiotic lactobacilli and bifidobacillus. Some people take bifidobacillus for digestive problems and female problems. Urinary tract infection, bifidobacillus. So if you have a lot of prebiotics in your system, you might not have those diseases in the first place. It can be better than glucose. Let me show you. Greater bifidogenic effect than glucose. So inulin is a fructooligosaccharide, a kind of carbohydrate, but it's better than normal glucose. So it helps with promoting these bacteria. These three, bifidobacteria, E. coli, some E. coli are bad, some E. coli are good, different species, and lactobacillus as well. Everybody knows where lactobacillus is from. Okay? From yogurt, Yakult, lactobacillus helps with digestive system, and you can get that from onions as well. If you have a lot of bifidobacterium, you can have good improvement in diarrhea, constipation, improvement in minerals, bioavailability, boost the immune system, also decrease colon cancer and reduce risk of gastrointestinal infections. So that's very important. Bifidobacteria. You can get bifidobacteria from onions, red onions, shallots, and spring onions. อันนี้ฮะอันนี้ใช่ไหมครับช่วยหมุนอันนี้ให้นิดนึงนะครับช่วยหมุนหน่อยครับเพราะว่าถ้าเกิดผมเข้าไปแล้วมันจะอย่างเงี้ยหมุนทั้งอันเลยครับมีคำถามอะไรยิงมาได้นะครับวันนี้พูดเป็นภาษาอังกฤษขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่ามีคนที่ฟังภาษาอังกฤษเยอะ Okay, what does it say? Another compound that onions have besides inulin is a very important compound called quercetin. Quercetin, a lot of people coming to know, especially people who have cancer. Quercetin can help with this quercetin and anthocyanins, help with chemopreventive therapeutic agents. So like melanoma, help with people who have cancer, but not just cancer cells. Quercetin is good to help you fight inflammation. So it could increase lifespan as we saw a previous slide and fight diabetes. We're here to talk about diabetes today. It contains a lot of fiber. The onions contains high amount of fiber, and as we know, roughage is not garbage. Roughage is good. Help us regulate blood sugar, and one onion contains 2 grams
of fiber. Benefits of fiber help to maintain blood sugar and aid weight loss. Anybody who would like to lose weight, eat a lot of onions can really help you with losing weight because it contains a lot of fiber. And fiber is good for everybody. Onions is good for everybody from children to old age. In research, they say people who eat onions have very, very minimum side effects. Okay, this is insulin resistance. I want to cover this. Insulin resistance, as I mentioned previously, it's very important in controlling glucose metabolism. This is normal glucose metabolism. Insulin, when you eat like a mango, eat mangosteen, eat pineapple, you have glucose in your bloodstream. In about 15 minutes, you feel like you have a lot of glucose, and insulin is the key that puts glucose in your cells. So your muscles love glucose. Your brain cells need glucose, but it can only get glucose from insulin to travel inside the cells. This is the normal metabolism. This is what we wish to have until we old age. But today, people suffer from this condition called insulin resistance. Insulin resistance is when the key doesn't fit the lock anymore, cannot open the door for glucose to enter the cell. ไม่สามารถเอากลูโคสเข้าเซลล์ได้นะครับเพราะว่าแม่กุญแจเนี่ยถูกพังไปแล้วนะครับ And what is the cause of this แม่กุญแจพังmalfunction of insulin receptor site. What's the cause? A lot of people blame this on too much vegetable oil. Vegetable oil is like an extracted form of fat. If you cook with a lot of vegetable oil, your pans, your hood can get very, very dirty. And the substance, that black stuff in your hood and on your pans can get into your system, into your cells. As you see, fat molecules is much smaller than water molecules and can seep through your cells and get locked up there, jam the insulin resistance site, the glucose site, as we showed. Yeah, you have to hire somebody to come and clean this. But how can you clean your system when this lipid, some people call it trans fat, when this lipid droplets get into your heart, get into your liver, get into your muscles, you get different diseases like a fatty liver disease, เป็นโรคไขมันพอกตับเป็นโรคหัวใจโตแล้วก็when the fat droplets get into your muscles, you get insulin resistance and diabetes as a result. And what is the treatment for this? If you have this a lot, you have been eating a lot of vegetable oil. How can you treat that? Lipid droplets in the heart, in the liver, and in muscles. How can you treat that? Okay, this is a very important research that I want to show you because it's randomized clinical trial, also triple blind. It tests fresh onions against hyperglycemia and insulin resistance. Not in normal people, in breast cancer patients. What is triple blind? Triple blind is when you have participants, researchers, and data analysis. These three parties don't know what anybody is getting. So they have fake onion and they have real onion. The participants don't know what they're getting fake onions or they're getting the real one, the real stuff. And the researchers don't even know that. And data analysis who put the data into the computer don't know that. So it's very, very unbiased.
research. That's why I want to show you this. Let's go. Triple blind, and they put people into two groups, people who eat onions and people who don't eat onions. Not just normal people, breast cancer patients. And what they found, one group and two groups. Okay, what they found in 8 weeks is that this is the most important slide of the research, is that the fasting blood sugar decreased significantly. Not just that, HOMA-IR decreased also very, very significantly. What is HOMA-IR? HOMA-IR is the measure of insulin resistance. So this is very specific. It's not hemoglobin A1C, it's not fasting blood sugar, it's HOMA-IR. So if you have HOMA-IR more than 2.9, you have insulin resistance, very high chance. This is now you have insulin resistance in the yellow part, and the green part you are free of insulin resistance. And what they found was that eating yellow onion for 8 weeks, you could reduce HOMA-IR significantly. So how much did they eat? The question is how much. They ate 100 to 150 grams of yellow onions every day. 100 to 150 grams. In the arm, in the group, not in control, in the treatment group. Okay? If you want to reduce your fasting blood sugar and you want to try this, it might help you if you take onions every day. Who shouldn't eat that? Who shouldn't eat onions? Two groups of people. So people who are allergic to onions and people who are on blood thinners. Okay, if you're on blood thinners, please consult your physician or your pharmacist before you take into the onions regime. Another compound that onion has is antioxidants. Onion have high level of antioxidants, which can in turn reduce inflammation. If you are concerned about having high inflammation in your body, a lot of enemies that attack your cells get shrunk, your cells die from oxidation, and onions can also help with that. Why do we reduce inflammation? I'll go quickly this time. This is also a very recent study from Nature Medicine. In 2019, it says inflammation disease across lifespan. So if you have low inflammation, just to mention again, you can have lower risk of these diseases like schizophrenia, autoimmune disease, depression, cancer, cardiovascular, and metabolic syndrome. That is type 2 diabetes. We're concerned about that today. And how does inflammation come from? Where does inflammation come from? Mainly from diet, chronic stress, disturbed sleep, dysbiosis. That's from prebiotic and probiotics, imbalance of probiotics, dysbiosis, obesity. If you have too much adipose tissues, fat on your skin, you might produce more inflammation than other people. Physical inactivity, sit on the couch all day, and chronic infections. If you are infected with diseases all the time, you can have inflammation in the body, and that in turn drive these diseases. Okay. What are the recipes? Let's see, onion recipes. You can have, if you want to have onion every day, like in the trial, in the research, then you can have onion salad like this. Put a lot of chili and what you call chickpeas. Adding onions to your diet may be an easy and delicious way to
a healthier blood sugar level and manage diabetes. Onions also have high chromium. It's high in chromium, helps you improve insulin sensitivity and regulate blood sugar level. And chromium deficiency has been linked to develop diabetes. And there's also another compound, many compounds in onions. That's why I want to show you today. Not many people know about this compound. It's called organosulfide compound. Organosulfide compound that consists of quercetin, I mentioned before, and camphor, also catechins. These compounds have been shown to reduce levels of blood sugar and help with improvement in insulin sensitivity in developing diabetes. So it is a good idea to eat onions every day. This is another trial that uses onions against diabetes as well. It's a systematic and meta-analysis of clinical trials showing that blood glucose level can be regulated with a lot of onions. It's a natural source of organosulfide compounds which have been shown to have anti-diabetic effects in animal studies, help lower blood sugar. Okay. And people can take onions. If you have diabetes already, you can take, in this trial, they take it with, together, reduces fasting blood sugar, organosulfide compounds, and in combination with therapy. Like if you're taking drugs, this trial says that you can take it also alongside with the drugs. Okay, in summary, organosulfide compounds have few antioxidants and with diabetes. How to eat, how to best eat onions, how to best, okay. You see the onions and have the dry skin on the outside, orange dry skin. The most nutritious part of the onion is in the outermost layer. Again, let me repeat that. It's in the outermost layer. So when you peel off the flaky shield, the outermost layer of the onion has the most antioxidant. So don't throw away that part. And which onion is best? Spring onion, white onion, or yellow onion? A lot of trials have been done on yellow onions and also red onions. Let's see, antioxidant graph. Red has the most antioxidants. Red onions อันนี้คือเปรียบเทียบนะครับว่าหัวหอมอะไรที่มีแอนตี้ออกซิแดนต์สูงที่สุดหอมแดงมีแอนตี้ออกซิแดนต์สูงที่สุดเราจะได้รู้ไงว่าเราจะกินอะไรดีจะกินทั้งทีแล้วนะครับก็ if you were to choose between white, yellow and red onions then I would recommend red onions but if you like the white better then it's okay to take the yellow or the white because as you can see they all have high antioxidant values. All have high. So any color is good. But the red come in small sizes. Try to eat 100 to 150 grams every day. And how to eat them? How to eat them? How to eat them? You have to eat them fresh, okay? Don't try to cook them or boil them, steam them, eat them fresh in a salad or in a yam, in lab, something like that. Okay, that's the best way to eat them. And some people are concerned with, will it lower my blood sugar too much? So this table shows that it won't reduce your blood sugar. If you already have low blood sugar, then it won't affect that. It only affects if you have high blood sugar. So it's like a very magical remedy. Now in summary, okay, take home message. Onions are low in carbs, high in fiber, high in vitamin C, vitamin B6, potassium, high in chromium.
It has organosulfur compounds called quercetin, which is a very, very potent anti-inflammatory compound. Also high in inulin, which is a prebiotic, help with your probiotics and your digestion. Contains anthocyanins, flavonoids, polyphenols, that helps fight inflammation, but it can give you bad breath. You have to live with that. But it makes food taste really, really good. It gives the food the umami taste. Okay. Another, to leave you with that, I'm finished with my slides. To leave you with, I think, very interesting fact. A lot of people talk about veganism. When I ask people who eat vegan, they say it's the best diet on earth, best diet to increase lifespan. So I asked a AI. Have you heard of ChatGPT, OpenAI? Have you used that? Have you asked them what's the best diet? Never. So I asked ChatGPT, it's an open AI, and anybody can use it. It's a new website. What's the best diet to prevent cancer? Thai people die from cancer the most. Okay? And this is what it gave me. It says there's no single best diet. Okay, very political guarantee. But what it says, only diet says plant-based. It says no omnivorous diets, no carnivore diet. It doesn't say that. It says only plant-based diet because the colorful fruits and vegetables rich in antioxidants can protect against cancer. Okay? Limit your intake of red and processed meats have been linked to increase certain types of cancer. And choose whole grains, unrefined grains, because they're more nutritious, okay? And limit the intake of alcohol. Also eat foods that are high in fiber, as I saw you. Fiber can help you prevent cancer as well. So that's very interesting, I find that. Not restricting. And people say that vegan diets can be restricting, and I say it can be very, very tasty and very colorful. Like these bowls, sesame seeds, and what you call the edamame. I love edamame, and I love tofu, also sweet potatoes. Now it's time. If you have any questions, Q&A, and remember that food is medicine. Onions, increase onions in your diet, and you can be probably free of diabetes if you eat fresh onions every day. ทางบ้านมีคำถามอะไรไหมครับผมวันนี้ก็พูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับต้องขออนุญาตอยู่ที่บีว่าขอบคุณคุณพรเทพอาจารย์พรเทพอีกทีหนึ่งนะครับที่เชิญมาก็ I've been bashed a lot over in the internet about speaking out veganism, being a vegan activist myself. So I take this. I guess Ajahn Pontep say it's normal for a vegan activist to be bashed on the internet. ครับผมครับออนเนียนสีแดงประมาณ100 ถึง 150 กรัมต่อวันนะครับประมาณ1 กำมือใหญ่อะครับประมาณ1 กำมือใหญ่ It's quite a lot. It's quite a lot. แต่เกิดอยากจะได้ผลนะครับอยากจะได้ผลลัพธ์เหมือนกับในงานวิจัยนั้นนะครับเป็น randomized control trial RCT เลยก็อย่าลืมกินหอมแดง100 ถึง 150 กรัมต่อวันนะครับเอามาใส่สลัดใส่ลาบใส่ยำใส่ส้มตำได้อร่อยมากๆเลยนะครับต่อวันนะเขาจะต่อวัน Yes please I like onion a day keeps the doctor away. Oh yes. But I found raw onion don't taste so good to me. But when I cook it either in water or in olive oil, then the smell just permeates
It makes you feel hungry. Thank you for sharing. I feel I experience the same thing. Onions alone, it's very strong. Can be very strong. So it's good with other things like yam, lab, or salads in soups. Sprinkle onions. Last step when you have soup. Don't boil them too much. Yes, please. How about now the farming of onions? Many of them are genetically modified and also pesticides. I read some research that onions retain a lot of these chemicals and become very harmful. Thank you very much for your information. เขาบอกว่าฝรั่งบอกว่าเวลาปลูกหัวหอมเนี่ยหอมแดงหอมใหญ่อย่างเงี้ยครับจะมีถ้าเกิดปลูกไม่ออร์แกนิกนะมันจะมีไอสารเคมีเข้าไปอยู่ในออนเนียนเยอะอันเนี้ยเราก็ต้องนะครับดูแลตัวเองทุกอย่างทุกพืชทุกธัญพืชในเมืองไทยนะครับมีสิทธิ์ที่จะมีสารเคมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มสับปะรดนะครับมีสิทธิ์ที่จะมีสารเคมีหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยปลูกเองดีที่สุด so best to grow yourself onions I have never heard of a way to extract those chemicals out of onions. Maybe if you wash them, but if they are already inside the onions, then I don't know how to extract. If they're sprayed on the pesticides, you're saying that they seep through into the skin of the onion? Thank you for your information อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็มีคุณมาบอกมาให้ความรู้กันวันนี้นะครับว่ามันซึมเข้าไปในเปลือกหัวหอมได้ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นโอกาสของคนที่ปลูกหอมนะครับ It's an opportunity for people who grow onions. Yes. Yes, please อาจารย์ที่สุดศึกษานะครับที่พูดถึงเนี่ยมีไหมว่าคนที่เป็นเบาหวานก็กินยาอยู่แล้วก็มากินหอมแดงในปริมาณตามที่กำหนดเนี่ยนะก็สามารถเลิกยาได้ยังไม่มีครับผมแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่มีนะครับที่ผมเคยเห็นเนี่ยมีอาจารย์พรเทพถามว่าเคยมีงานวิจัยไหมที่ว่ากินยาอยู่แล้วกินหอมปุ๊บเลิกยาได้ยังไม่มีงานตรงนี้นะครับงานเมื่อกี้เนี่ยทำในคนที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยก็จะมีเมตาบอลิซึมที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถึงกระนั้นเนี่ยหอมก็ยังสามารถช่วยลด insulin resistance สภาวะดื้ออินซูลินแล้วก็ลดน้ำตาล fasting blood sugar น้ำตาลตอนที่เราไปตรวจตอนเช้าอะครับก็สามารถลดได้แต่ตัวหนึ่งที่ผมเคยเห็นเขาเปรียบเทียบกับยาเบาหวานเลยคือมะขามป้อม Indian gooseberry เห็นว่าสามารถลดเบาหวานได้ดีมากๆเลยได้ดีกว่ายาด้วยซ้ำถ้าเกิดกินเยอะหน่อยนะครับเยอะคือเท่าไหร่วันหนึ่งเนี่ยประมาณ3ลูกนะ 3 Indian gooseberries a day keep diabetes away I saw a trial comparing comparing gooseberry to diabetes medication and it says มะขามป้อมนี่อยู่ในตำราอายุรเวทของอินเดียครับสุดยอดเลยมะขามป้อมก็ต้องใช้ให้ถูกนะครับอย่างในงานเนี้ยเป็นการใช้อาหารเป็นยาที่ถูกต้อง food as medicine in the correct way to use that to use it every day if you're going to take onions you have to take it every day like take it religiously 100 grams every day so it works ครับคนประเภทไหนที่ไม่ควรทานครับหัวหอม2ประเภทที่แพ้หัวหอมนะครับแล้วก็คนที่ blood thinners คนที่ทานยาละลายริ่มเลือดอยู่นะไม่ควรทานหัวหอมหรือว่าถามคุณหมอก่อนนะครับสมมุติว่ากินยาละลายริ่มเลือดอยู่เนี่ยแล้วอยากจะกินหัวหอมมีทั้งเคอร์ซิทินมีทั้งอินูลินมีทั้งหลายอย่างโพลิฟีนอลเยอะมากเลยอยากจะกินเนี่ยก็ถามคุณหมอหรือว่าถามเภสัชกรก่อนนะครับปรึกษาก่อนถ้าเลือดจางที่ทานเลือดจางไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวกับหอมไม่ได้มีบอกว่าเลือดจางทานไม่ได้นะครับแค่ยาละลายริ่มเลือดเท่านั้นเพราะว่ามันทำให้ริ่มเลือดมันละลายถ้าเกิดเรากินยาแล้วก็พร้อมกับหัวหอมเนี่ยมันจะละลายมากเกินไปนะครับ
Yes please อ่ะ lady first เคยเปรียบเทียบกับว่านหางจระเข้ไหมคะอันนั้นก็จะช่วยเรื่องเบาหวานได้ดี อ๋อว่านหางจระเข้ด้วยใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวผมต้องไปหางานวิจัยเรื่องว่านหางจระเข้ She's asking about aloe vera helping to treat diabetes You've seen research on that right so I need to study more on aloe vera Not just just the research but the the product product aloe vera juice aloe vera juice okay I should look into that thank you yes please Any tips to reduce the impact of the onions on digestive system? oh Like bloating? some people take onions and they get bloating or ulcers Yeah. โอเคบางคนกินหัวหอมแล้วโอ้อยากกินมากเลยค่ะแต่ว่ากินแล้วท้องอืดนะครับ That's a good point some people cannot eat bananas some people cannot eat raw mangoes นะไอ้มะม่วงดิบก็กินไม่ได้เพราะว่าท้องอืด That means you don't have enough probiotics in your system you have to increase the population of probiotics to help with that for me I can eat raw bananas I can eat banana powder I can eat raw mangoes I don't get bloating because I've been populating my gut with good bacteria I myself take apple cider vinegar so I would recommend you to take apple cider vinegar along with onion increase probiotics help you with digesting the prebiotics of onion คือหัวหอมเนี่ยมี prebiotic เยอะแล้วบางคนมี probiotic น้อยพอน้อยแล้วกิน prebiotic เข้าไปเยอะๆมันก็อืดนะครับเราต้องสร้าง probiotic ก่อนผมก็เลยแนะนำคุณฝรั่งว่าต้องกิน apple cider หรือว่าน้ำหมักชีวภาพน้ำหมักเอนไซม์ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดหมักกล้วยหมักมะขามป้อมหมักมะเฟืองหมักอย่างนี้นะครับกินไว้พร้อมกับสิ่งที่ทำให้คุณท้องอืดมันก็จะช่วยได้เยอะครับ Thank you. Thank you ครับในกรณีที่เป็นโรคภูมิต้านทาน ปกป้อง บกพร่อง อิมมูน ครับทานหัวหอมได้ช่วยไหมเรื่องระบบขับถ่ายแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทาน ครับเมื่อกี้ที่บอกนะครับเคอร์เซตินนะ help with immune regulating เคอร์เซตินมีตัวที่ดีมากๆเลยนะครับอยากจะให้ศึกษาเพิ่มเติมเลยนะครับเรื่องเคอร์เซตินแล้วก็คำถามว่าพอดีคุณแม่ผมเนี่ยแกอายุเยอะแล้วและแกมีปัญหาเรื่องของภูมิต้านทานแกเป็นเชื้อราบ่อยสำหรับคนอายุมากนะครับก็เลยจะถามว่าในเมื่อเราเพิ่มไปพรีไบโอติกได้เนี่ยมันจะได้ภูมิต้านทานดีขึ้นไหมอ๋อพรีไบโอติกเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าพรีไบโอติกช่วยเพิ่มภูมิกันได้ Have you seen old people eating a lot of banana every day and they live very old age 80 to 90 years old just from banana คือไอ้กล้วยเนี่ยมีพรีไบโอติกเยอะนะครับแล้วหัวหอมก็ onions also have very high amount of fructose oligosaccharides and prebiotics But it's not good for diabetics, right? Bananas for diabetics I would recommend eat greener kind to the side of raw banana not black banana Supposed to be cooked. Raw bananas cooked. raw bananas not cooked but raw in the sense that you can eat it a little green ก็คือหำๆหน่อยภาษาไทยนะครับกล้วยหำๆนิดนึงอันเนี้ย diabetics can eat อาจารย์พรเทพสามารถพูดเพิ่มเติมได้ตรงนี้ครับกล้วย ที่อินเดียนะฮะมีบางหมู่บ้านนะฮะที่เขาเข้าไปสำรวจเนี่ยคนกินแต่มะพร้าวกับกล้วยนะยังมีนะถึงทุกวันนี้ยังมีนะแล้วก็อยู่ได้อายุยืนแล้วก็ไม่มีโรคอะไรเลยนะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลยนะมีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็มีรีเสิร์ชแบบนี้เยอะแยะในโลกนะที่มะพร้าวกับกล้วยเนี่ยรวมแล้วเนี่ยจะมีคุณค่าสารอาหารเท่ากับเอาอาหารร้อยอย่างมารวมกันถึงจะเทียบชั้นได้ Okay, to summarize, for people who have very high blood sugar level, dangerous zone, to the dangerous zone, diabetes, then you have to be very watchful of what you take. Like if you have
very ripe bananas or a lot of pineapple, mangosteen, then that can rise your blood sugar level, no doubt. เพราะว่า But กล้วยนะฮะเรากินมาเป็นล้านปีนะตั้งแต่บรรพบุรุษเรายังอยู่บนต้นไม้นะอาหารอื่นเนี่ยเราเริ่มกินตอนเราลงมาตอนบรรพบุรุษเราเนี่ยลงมาบนพื้นดินแต่ว่ากล้วยเนี่ยเรากินมาหลายล้านปีเป็น10 ล้าน20 30 ล้านปีเป็นอาหารอย่างหนึ่งที่กินต่อเนื่องมานานกับไอ้สรีระร่างกายของเรา if you ask me today what to do if you have severe diabetes, what to do if you have severe diabetes? I would say herbs. Just one word, herbs. Because herbs have been shown in research, help with insulin resistance, clear out your system, detoxification, and blood sugar level. And onion, you can treat that as a herb as well. Run to herb if you have severe diabetes. Use the correct type of herbs can really help you. Turmeric, Indian gooseberries, bitter marakinok, what your bitter gourd, can really help you with diabetes. A lot of Thai herbs can help with diabetes. Indian herbs as well. Many research show that turmeric helps with diabetes. So if you have severe diabetes, run to herbs. Lower your intake of sugary fruits for high diabetes. But for normal people, eating ripe mango, ripe banana, it wouldn't give you diabetes because it's natural food, can rise your blood sugar temporarily, but it won't give you insulin resistance. เอาละครับวันนี้สุดยอดเยี่ยมนะฮะผมเชื่อว่ายังมีคำถามอีก I'm sure there are still a lot of questions. Coach Bank will still be with us during dinner time. ก็เดี๋ยวขอเชิญไม่มีอะไรสุดท้ายไหมครับโค้ชแบงค์ก่อน ไม่มีแล้วครับที่โพเดียม ก็ขอให้ทุกท่านห่างไกลโรคไกลภัยแล้วเป็นเศรษฐีความสุขทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับ สวัสดีครับเอาละครับขอเชิญโค้ชแบงค์กลับมาแล้วก็ขอพวกเราหันเก้าอี้กลับมาด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ How much?